Wayir, ya Xizir vazî, Tilxas derme, nika, namê nika vanê Kilimli, Tilxas. Wexto verên de tayê milet qesey keno, vano na dewe de Ermenî yaşamış bî. Ora dime kî miletê ma, qomê ma, hetê Erzingo ra, hetê Tercan ra, Çat ra, Çayirlîye ra, Bayburt ra amê na dewanê Erzingo de manenê. Na dewe 50 xane o, ma wextê ka bancime. Ka Erzingo ra nêjdî yo. Ma amê diretê ma wa qesey bikeme. Ka anceme, Kilimlîye, Tilxas anceme. Kotî ya, îtka kotî yo? Îta Erzingan o. Ya. Ez tera nîyanê, ez xo rê xêrî vana, te lazê mi tera amanê te lazê xo. Ya. Zamanê verên de ma se kerdêne. Ke bîyêne roze Xizir yeno verên de pîyê mi yînê qirvanê xo kerdêne, şîyêne cemat tîrê dêne. Cemat de vengê Heq dêne, pîyê vengê Heq dêne, bon ser ra şîyêne, milet aslan ver ra mendêne. Çi kam vatêne? Çê Dewres Memedê Elî vatêne ci ra. Kuresanê? Heya, Kuresanê, Qizilbela, Kuresiz o qa. Hefte verên van, qurbana o kerdêne, ora dime şîyêne talowe, nê? Heya, ora dime şîyêne bavayan êndî. Ya. Hata çar heftey bavayan de milet nêverdêne ra bêrone. Nika kî ne bavayan a, ne kes o, ne kuze ke kes nas nêkeno, bile nîyaza roze Xizirî pozenê, bile qirvana Xizirî kenê. Nika dew satî yo. Dew satî yo. Qawite potêne verên de? Qawite pote, qawite potêne, nîyazî potêne, arbîtêne, roza nîya kerê bîyasî nêro vate, Xizir yeno, nika Xizir tapa beyvira nêbena. Hên vatêne. Nika dewran ey pîno dest de şîyo koto qizû dest. Ez jû mesele to rê qesey bikî. Vaze, vaze, qesey bike. Qesey bike. Roze di cîran têwere cîran benê. O cîran o jû uza ra vanê, ya vano meke rê şîyê çêna pêxamberê ma, qaro pêxamber ra rê şîyê selamê Heqî nêkerê. Ma rê şîme jû tanışmış bîme. Uza ra sono. Soro ke hasa, soro, soro, soro kunê yaxinê çê pêxamberî. Eke dele ha uza ro kutîya, tesoro vano ez nêşkî şêrî zerre, na dele mecêro. Ters, ters, ters vurnena ra soro seke kuno yaxinê dele, qatîyor ke zerre dele ti laway, dele laway, kutik laway, zerre dele ne. Soro zerre, soro zerre, uza nîseno ro, dişmiş beno. Dişmiş beno, daşmiş beno, melek vano, misafirim, ti saxo de dişmiş bena. Sen ne için geldin? Niye öyle o kadar sen düşünüyorsun? Ya vano pêxamber to ra yan beşîro. E zamanı dele verê, çêverê dele verê nêkir, yek zerre laway mi. Bak ez koçuk da miron. Bira o anama anlatmış ke vano. Vano to ra anlatmış ke vano heya. Vano zaman yeno ke, îşte pîlî uza nîsenê ro qiz qesey kenê. Kes gos ro pîlî nênano. Zamanêk yeno ke edeb erkan darîno we. Zamanêk yeno ke hîr bereket darîno we. Vano aney, aney hîr bereket ke darîya we, edeb erkan ke darîya we, sorî dîna qurmîs beno. Heqetî o zaman na teder mi, qesê mi qulax merde yaman, qesê mi doğru yo. Qayde edeb kuyo, erkan kuyo, hîr kuyo, bereket kuyo. Ver ma kule seke guretêne, serre berne, serre ser. Dikkat ma de boğaz me, kule seke, tel seke cênme. Teyzan bila kesu berzo. Ya. Yona se kene, çi kar gure bî verên de dewe de? Sodir rewiştene ra sima? Pesewe guste ra, pesewe guste ra ma dost antêne toraq potêne, na ra naxir kene te mal kene te, şîyêne mal, şîyêne şuanîyêne. Mal bene fetelnêne. Ma vat de çêverê keş meşîyêne, ma vatêne, Heq ra ma riza kerdêne, ma minete kerdêne, ma xo ve xo çê xo de vengê Heq dêne. Pîlê ma şîyêne bavan, ma çê xo de vengê Heq dêne, ma çê xo de minete kerdêne, Heqo vatêne, ma dest o kerde vatêne, Heqo serra yalvardım, Heqo. Senden başka kimse yok. En büyüğü sensin. Bize bir çare bul. Ama mal bî, doman bî, yemeğê dîno, şitena dîno, verên de elektrik çinê bî, çamaşır makinesi. Tila bîye, tila, tila. Tila bîye, çênanê mi, tila nêno ro hata so ver de şileme destinî. Hîrê çênê bî bî hata so ramîye kotnenî. Ha tila ver de şileme destinî. Ya, Heqo ke. Sanik qesey kerdêne, sanikê verênî? Bak, sanikan verê kam qesey kir. Verê de jû ez bere. Xora bava şîre, bava xez ma çênê, ama gisin dameri. Ti qesey kerdê ke aqilê mi de nêvîna, ma aqilê mi durist nîyo. Tenê aqil kerde vîndî. Heqo aqilê mi durist nîyo, pê ca qesey kon, hama qesey nîyo, pê tirn qesey bikî. Hey kerdêne ma îşte. Ron toraq çi dêne arê, ma rê qesey bike. Ma ron To ke ron nêne pa dua kerdêne, toraq ke têrdêne. Ma toraqê xo potêne, kerdêne parzun, parzun ma sole kerdêne, kerdêne avirnendik. Ma doxnêne, doxnêne, ma vatê beno xirave. Ya. Ma doxnêne ke amêne têvdana, ma têvdêne. San rey têvdêne? Hîrê rey têvdêne, san rey têvdêne. Têvdêne. Rey pêndira têvdêne, rey sita têvdêne, rey dora têvdêne. Ma têvdêne toraq. Ora ardêne şutêne, pasê dîne guretêne. Ê, pasê dîne ma her îşte qe deqa başa oda nêverdê. O zerre çiler de bîya o. Ya. Fortin verî zerre çiler de bî. E îşte, pêre bî jû şî tê, kes kes nas nêkenê. Ron sole kerdêne? Se kerdêne? Ron sole nêkerdêne, ma de ron, di roj de rê ron sole ke, di roj de rê ron sole ke. Kerdêne tenzik cê ron mişte kerdêne, lutêne ra, lutêne ra, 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 nêne kup ra. Ya. Sole ke na ra nêne kup ra. Te kuyo dewran çin o. Payîz kî, payîz kî o ron, rotêne, rot de payîz. Rotêne yê çêyî kî amar kerdêne. He, yê çêyî kî kup, nêne kup ra, kup ra mendêne, ê rotêne, ê kup ra benê rotêne. Benê o zaman pere nêkenê, qatix uziz bî. Ya. Heya o zaman pere nêkenê. Nika pere keno, nika ma kîlo ron, tewresa cême, ponzasa cême dewe de. Doğru vana. He. Von mal ke nêwes kut, doman ke nêwes kut se kerdêne? Doman nêwes kut, doktor çinê, kes çinê bî. Na dîna home de kam ke nêwes kut ra amê lê pîyê mi. Ya. Lê pîyê mi de la girêdêne, sol asnim kerdê, gurete berê pîyê mal tole dêne. Ya. Amê pîyê mi de la dêne girêdane. Nêwes xo ardêne pîyê mi dire dest kerdê, heta dire duay kerdêne. Doktor çinê verî. Verî va ne doktor bî, ne raya bîye, ne olax bî, ne araveyî bî. Çinê bî. Çinê bî, doğru. Heya, çinê bî, mileta feqîr se bikero. Anê kam bî, anê verên kam bî? Anê verênî. Anê verênî? Ya. Anê verên cînîya bava Dusî bîye, Qizilbêla bîye, cînîya bava Baqir bîye, Qizilbêla bîye, anê verên ti nas nêkena. Anê verên yê bî. Îne yê vavet kenê, îne milet çînê cemat kenê, îne xizmete kenê, azete kenê, qe deqê nêniştêne ro ki şînê cemat kerdêne. Cenî ki aney bî, heqetî ki aney bî. Duay kerdêne miletî rê, gulvang dêne miletî. Ne ma nika ne dua, ne toa, no, no, ne bile bismillah, ne ke tasa cen o dot. Sema şîyêne cem de, cenî camêr sema şîyêne? Ya, ya, sema şîyêne ke ca vatêne. Ya. Eke ca vatêne, sema şîyêne. Sema o çitur bî, ma ra nîya kenê, bi ta zo, lan. Sema xo nêkerdê, nêşîyêne sema. Ya Xizir. Ya. Bismillah, ya. Tay berbere doterî tey kay kerê, na sema şîyêne. Sema şîyêne, no ke. Ya, ya. Bavay ke cem girêda kutêne teyt, la, hewn dîyêne? Ta nêdîyêne, tewta xo de qesey kerê va, kotî îst bîyêne, yîne ra axser, yîne tewta xo de va de filan da nîya beno, bêvan da nîya beno, bêvan da nîya beno. Jû ke miradayîş bî? Kalê, ti zana kalê bavay ti tona Vaze, qesey bike, qesey bike. Kalê bavay ke doman beno, yeno lê pîyê mi la girêdano pîyê mi de. Vano amca la mi rê la girê de se bo. Ya. Dire la girêdano vano biko. Ti yera kîstene. Qe vano heya nam dana we dîna de namê to qesey beno hama ti yena kîstene. Bava kalî nîyo ke? Ya bava ke ti yena kîstene. Cawa ke amo kîstene o cak cira asabe vano ti werte dalede yena kîstene. Heqet uza kîşîya. Bavay henên bî ma nê nika bavay ke. Vano ma bavay vey meke, qalê bava nika meke. Nika cem evi de cem girêdana ama değiş kerdo. Îtîqat değiş kerdo. Herkes vata, bile kes halan nêkeno. Bile kes vengê Heq nêdano. Ti cem nêdî ti tawo. Kes nîyo talibî nêseno, bavay nêsenê talibî. Nêse, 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 nêse. Talibî mi ra vanê bê, ha Almanya de mi rê xezlik rusnenê Almanya ra. Heqo vana ana feqîr a, ti ke to ke çin o ma rê telefon ke ma ra biwaze. Hona talib çariko, hona çariko ma dest derî. Çariko hona yola Heq ramenê. Ya, ya. Ma rê dua bike uğraşma. Allah razı olsun. Ma rê dua bike, dua zê zana ma ra dua bike ma rê. Allah sima az sima rê haval bo, sima ser cera nêkero. Ne Heq sima ra dûrî bero, sima dest û mokeme pêvcero, size oğlan olsun. Millet rê qom rê dua bike. Qom rê Heq kederê qomî nêdo. Heq qomî ra neheqê dûr bero. Fikiro xirabin qomî ra dûr bero. Uca yola Heq vîn nêkero. Bava Seyderî uska bî. Vato ke zerrê o esta, eke zerrê o esta nîşan bijêro verê zîyare, eke çîna mejêro vato. Ma min nîşan guroto, vora dime vato bêrê biwazê. Bêrê biwazê. Fakat neyse, millet bîyo top, dilê silif îşte, Bava Seydarî, Noskan pire bîyê top. Ame, o zaman Bava Bavok rast amo. Pîrê ma Bava Bavok, Bava Bavok, pîrê, murşidê sima o, yê sima kî murşid o. Raşt amo, tabi, yê sima seydanê, evet. Bava Seydarî seydanê. Evet. Raşt amo, mislet kerdo, masa xonça naro, xonça elî naro, mislet kerdo. Vato vaze Mehmet, vato ki 500 kağıt qolun. Silêman Xalê mi kî vato jû saata kosteklîye mi de. Apê mi Usen vato ke cano to wes o, Usen vato, Silêman vato. Neyse. Bava Bavok vato, Mehmet çi dikî? 500 kağıt se kena, sima mordemê jumînî, feqîrî, cîranê sima cîranê jumînî. Meşte, ses lazê to estê, yînû çitur zeweznena? Qolunê sima avdolo, 300 kağıt mi kî zan. Qe vê nêkeno, kalikê Memê Werde qe vê nêkeno, ora dime vano, baba, se vana hênî ta. Tabi. Ora mi ve apê mi ra vano, ano 100 kağıtê sifre de nano ro, gulvang danê, ora dime dewa hal kenê, tekin sonê. Yanî Bava Bavok o zaman de qayt ke 1906 de amo, vato qolun mecêrê, qarşê jumînî mebo. Tabi. Eke se vato, talo zêde kerdo. Ama Alî, Heq rema şêro ci, nika soy ismî dino Kaplan. Kaplan. Alî, nika Altunun şeş çê bî, evet, şeş çê bî. Bava Bavok. Şeş çê, pê o murşidê şeş çêyî bî. Tabi. Nika mesela Baba Mansur, ma Baba Mansur mesela hem pîr hem murşiddir. Evet. Hem rahberdir. Doğru. Yani biliyor musun? Nika mesela talibê Kuresu, çê pîrê ma di birayî benê, Lodeku de. Sey Weyis, Sey Kekil. Ya. Di birayî. Mesela grubo jûrê ey şîyê, yani loqme bare bîyo, yani, aynen, biliyor musun? Aynen. Bütün Kuresu, Lolu, Areyzu, yani kot ke çi estê se, murşidlik heqî yê Bamansuran a. Doğru vana. Murşidlik heqî yê Bamansuran a. Nika Bamansur xo bi xo kî şîyê jûn dest, mesela ya ma pîrê ma, Baba Mansur, mordemo ke Baba Mansurij bî, pîrê ma mutlaqa Lodeku ra, Lodeku ra çê Sey Usênê Muxundîye vatêne, taximê dînan o. Yani ey di birayî bîyê, îşte von Sey Weysu, Sey Kekilo. Ey di birayê ma, nika Sey Weysu taximê çê Baba Bavik dest derîme. Ma Sey Weysu dest derîme. Mesela Tasinî esta, Gersunut esto. Ey kî Sey Kekilo dest derî. Sey Kekilo dest derî. Ey kî Sey Kekilo dest derî. Zon ke to vatî, nika Baba Welî ra, Muxundîye ra, Baba Mansur Ocağı ra, Lodege ra, Kutike ra, pêrune rê hurmetê rusnîme, pîranê ma anca çîrê taliban. Tabii ki, evet, evet. Tabii ki, pîrê ma yenê, ma her zaman pîrê mi yenê. Yê sima nînê nêzon, yê ma pîrê mi nêwes bî, emser mi veyvê layik kerd. Pîrê ma hîrê çar tenî, Heq weşî pîranê mi done. Pîrê ma amey veyve, yani venî de mi ez kî, yani mi pîrê xo dî. Tabii ki mutlu, ewka lazim, mesela layikê mi de, veyvê ma de amey, yani more ma eyne nêbirna, pîrê ma nêwes bî, rew şî. More ki onca jû Bamansurij birna. Yani durum ma nîyaro, tabii ki ma Ehlî Beyt, ma talib, ma talib me, yani pîr bî, pîrik talib o. Ma yolê ma yolê Muhammed Alî yo, ra Hazreti Hüseyin ya. Yani her kes kî rindeyna, rindeyna, Cenab-ı Heq ma rindeyna ayırmış mekero. Heq na belawo ke do Tirkîya werte ra vedo. Heq mordemo ke xirabe dime sono, Heq tayana xirabe ci do. Mordemo ke rinde dime sono, Cenab-ı Heq yardımcı bone. A, bira memleketê ma kî nawo qaytê memleketê ma, ma Alevî me, raa ma belî ya, qaytê ne, yani qe kes ma rê wayirên nêkeno. Mêrik her çîyê ma rê qarşî yê. Qaytê ez çîyê de bîn pers kî vajîne. Qaya 81 îlê ma esto. Qaya ne jü qaymeqamê de ma Alevî çin o, jü valîyê de ma Alevî çin o, hayat de kesê ma çin o. Yani ek ti ke Alevî ya se kes to, yani însan yeri nêkeno, vano o Alevî yo. Namê to xêr? Namê mi Sinan o. Ya, Sal ra yeno? Ez, he, Erzurum Çat, Murat Çayır köyü, ya, yeni ismi. Ya. Namê xo vernî Karangeso, mezra Sal de manenî. Ya. Ya. Uzka şeyde Qumas esto, ziyar esta. Ya. Qumasanê bînû ser vanê. Ya, he. Ola dot nêşîme. Ya, ata weta xo de Kirmancî zaf î. Ya, zaf î. Eke zaman sima ben rocî bêrî yanî. Amnanî. Nika vara zaf a. Înşallah. Ya, anka zor, anka zor tabî. Anka zor ya. Ma milet Ozkayê taya Kirdaşkî qesey keno, taya zana ma qesey kenê. Ya he, mesela, ma mesela aynı aşîra ma ra mesela hem Zaza qesey kenê, hem Kirmanc qesey kenê. Doğru vana. Yanî esto yanî. Doğru vana. Ya. Ya. Miletê ma, qomê ma îşte, hetê Dêrsim ra şîyê, ta îşte Tercan de estê, Çayırlı de estê. Sarê Uzkayî, sarê Tercan, hetê Pilomurî, dewra, tayê kî zimistan yenê na Erzungu de, dewanê Erzungu de manenê. Ya mesela te şon aşka, mesela şon xo rê şon yayla, naxirê xo benê. Aska cêya xo çinî, bana xo çinî, axirê xo çinî. Yine atka mesela xo rê naxir keno. Ya mesela doman şon okul. Yine okul. Yê ke doman şonê mekteb, yenê şehir. He, yenê şehir, he, yenê şehir. Ha, bî usarî okul kî bî tatil xo rê şonê yayla anca. Şon naxirê xo benê, malê xo benê. Şon aska mesela çeranê xo çinenê. Yanî milet ma gel, yanî hemen hem şon îşte yanî. Ya, na kilimîye çi ramenê yanî dewe? Valla na kilimîye de her çî rameno mesela sebze, meyve, mesela arpa, buğda, pancar, mısır, yanî her çî rameno. Sulu arazî rind o yanî. Dormê na dewe de, na dewe de kamcî dewe estê? Valla nete ma de Handisî esta, ya. Wete Kürtköyü esto, nete Cirzenî esta. Da dewa ma çarşî ra nêzdî ya, merkez köyü ya. Ya, Kürtköyü vanê? He, Kürtköyü, he, wete ra. Kürtköyü. He, Kürtköyü. Ya, çira vanê hên? Kamcî aşîre? Kamcî aşîre? Herhalde aşîre nêzan da, yanî herhalde kaşka yanî Kirmancê ma estê. Ya. Yanî cira vanê Kürtköyü, nêzon yanî. Tam bilgim çin o yanî. Ora do Caferli esto. Caferli net der, coro. Ano, tam pê ma ano coro. He, şîyane, wede şîyane. Caferli. Ora dotu kî, nara dotu kî, doyê Kemak başlamış benê. He, Kemak köyleri var he. O taraf, o ter şone he. Von, peki malê mey sima vezeno? Vallahi, ata manka rind bî, fena nêbî yanî. Ano cüz di sero hande pero kazanmış nêkem, yalan yok yanî. Ya. Yanî çünkü yem pahalı yo, simer pahalı yo, efendime söyleyeyim, yanî ilaç pahalı yo, malın masrafı zaf o. Ya. Yanî onu mesela ata manka rind bî yanî, îdare kerdê ma xo rê, iyi kötü. Ano cüz di sero hande rind yo. Hande rind yo yanî. Pero kazanmış nêkem, xo rê hande ki îşte boş memanîme. Îdare keme. Îdare keme, he. Roz, roz sereno vana. He ya. Hele bakalım. Ya. Zona îtka, peki îtka çi ramenê benê danê tucar, se kenê? Valla îtka çi, şimdi îtka şöyle, mileto ke mal naxirê xo esto, xo rê mesela hêgayê xo rameno, cayê xo, nanê xo, simerê xo xo rê ano. Îyo ke hêgayê xo çurek roşenê. Ya. Cayê xo, simerê xo roşenê, îtka mesela malê kam esto, xo roşeno, îşte î hernenê. Yê ke pancar ramenê da îtka fabrika esta, fabrika sağ olsun özelleştirmiş kerdî. Ya. Aslında fabrika özelleştirmiş rind bî ama özelleştirmiş kerdî. Benê danê fabrika pancar mancar, da mısır kî kenê sılaca danê naxirî. Onun dışında başka bir şey yok yani. Tede meyve yetmiş beno, her şey yetmiş beno. Mesela bağ estê, say, murî, her türlü meyve de yetişiyor. Kiraz var. Yani güzel bir köy gerçekten. Ya, iyi, da oran da yani. Doğru, ya. Yani hakikaten iyi bir köy. Erzingo aseno. Erzingo ver ningane ma de, şima dî, aha, rindek o. Kek verê koy yo. Tam verê koy yo. Ya. Ya, xo de verê koy. Ya. Çarşî virnîya ma der o. Ya. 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 To vana milet rê. Derneğe na dewe esta, sarê na dewe. Derneğe esta, yok dernek. Valla dernek ama çin a. Ya. Cemevî zaten çin o. Efendime söyleyeyim yani. Nika hem Alevi hem Sunni insan reyna. Yani atka şimdi atka rew ra dewa Tirkî bîya, anka Kirmanc ama daha zaf ê. Tirk îrî çar çê estê. Ama tabi cemevî çin o, tawa çin o. Tayê kî arazîyê dînî cênê, ortaklama, orta, valla ortağın aslında verinde kedin anka nêkero millet. Anka şimdi ortağı kurtarmış nêkena. Ya. Rî cênê mesela bi pere cênê, ramenê, hîn kenê, te miletê ma ko ama rew ramo te mesela xo rê kü te arazî gureto, ju dêgay guret herkes yani. Ya. Şenik şenik gureto xo rê. Yani rind îdare kenê xo rê. Yani dew na dew mesela, de dew ma yê verin da rind bî da. Nî dew mesela, şimdi nasıl diyeyim, ulaşımê xo rehet o, okulê xo rehet o. Yani o yönden iyi. Ama zaf nêvarna. Vare nêvarna fazla. Onun dışında yoksa dew ma da rind bî. Mesela oradan mal o yek da rind o. Mesela naxir çono rew çereno, atka mesela çerandı çin o. Da mesela o yönden bir sıkıntı yok. Yoksa dew ma da rind bî verinde yani mesela. Geçimê ma daha az rind bî. Ya. Ama burada tabi ulaşım rahatlığı var. Ya, xestexane nêzdî, raya xestexane, ha. O yönden rahat. Yoksa onun dışında köyler daha güzel. Doğru. He, onun dışında rahat yani. Weş war be, sağ ol. Sağ ol, tik weş war be. Heq razî bo. Namê mi Usif o. Usif bira, çê kam vanê çê sima? Ma ra çê Rayverê Kulu vanê. Çê Rayverî vanê, yok, çê Rayverî. Sima kotî senê, kotî bî? Ma nika Sal de vindeme, Çat, Murat Çayır köyü Sal'da kalıyor. Sal, Sal'da. Maza, maza Sal'da manê. Ya. Peki tu kalikan tu rayverên bî, sima Abdullah nê? Rayverên kerda? Kalikê mi kerda ama pîyê mi ma nêkeme yanî. Na Kurusu jü du ez ve to rê çê bez vazenê, Avdol de jü çê de rayverên, Bamasuro işte, Ziyare da ci, rayverên da dinu, eke nîyamê, înu rayverên kerda. Na Kuresu rê jü de ez vetu rê. Olabilir, nêzo. Yanî na şekil yanî bîyo, meka ziyar ma, her serre rojê Xizir de cem kemî. Ya. Her sene dewa ma de cem beno. Peki cem kenê, çê sima de ziyar esta, tarix esto yanî, ziyar esta. Kalikê to talibo bî, vatêne milet. Kelamê to çik bî, şima ra qesey bike. Valla. Namê kalik çik bî? Namê kalikê mi Usif bî. Ya. Namê pîyê dî kî Alî bî. Ya. Ha, kalikê mi Alî Îşî ama namê pîyê mi kî Alî yo. Uya nat pîrê mi nat kes nêşono talibo yanî. Nêşono? Ya. Pîrê sima kam î? Pîrê ma Baba Masuran ê. Baba Masuran ê. Murşîdê sima kî yî? Murşîdê ma kî yî. Amnan sonê dewe ya kî? Bi nê ez nêşona, îta ra nê, birayê mi estê dewe de. Ya, ê sonê. Ya. Kanca rozê Xizir ziyare vezêne. Ha, na ponşeme, na şu anca rozê Xizir. Çê sima ziyare esta, qurbanê kenê, ziyare vezêne. Tabi cem kemî. Baba yenê. Tabi cem kemî. Ya. Nê babayî nênê, ma xo bi xo kemî yanî. Ya. Cîranî yanî mesela dewe ra yenê. Ju lacê apê mi esto, cem o şu anda kendini yetiştirmiş, yani o kurmuş keno cem. Ya. Cem o. Zona kotî estê mordemê sima? Oca Gobege de estê mordemê ma, Yelxan de estê. Ya. Xaçkoye de estê. Xaçkoye de estê. Coro Mixra de. Nê, oca Yelxan de, yanî ê akrabê mi oca estê. Ya. Yelxan de estê, Gobege de estê, ju Kewk de estê. Xaçkoye de. Öz akrabê ma. Ê bînî kî Îstanbul der ê, Maraş der ê, Îzmir der ê yanî. Maraş de estê? Maraş de kî estê ya. Tabi, tabi, uzka ra bîyê. Qers de estê. Qers de estê. Qers kotî ya, kamca? Valla orada da namê da xo vîra kerdî yanî. Göle, bağlı göle, kotî bî? He? Çi bira? Bî orada, rika bar kero şî, îlk şî Îzmir yanî. Îlk şî, ne? Ya. On dewe sima verende ziyar bî, dewe sima salde ziyar estê uzka, ziyar bî. Estê ya. Namê ziyar çik bî? Sülü Mağara var mı? Awa vecîna. Ya. Awa vecîna. Ya. Lokma, Karşıya ma de Şoxliya esta. Şoxliya. He. Zona? Sobîne kişte hînî bira. Roze Xizir, roze guretine, qurban kerdine. Tabi roze Xizir de xo her kes mera roze xo cêno, qurban ano keno, verê mibareke, dewe ra cîranî yenê. Geçimê sima uzka çik bî? Anca hayvancılık üzeri kem. Uzka çi kar kenê, şey? Anca hayvancılık. Ya, namê dika Kilim yo? Namê ca Kilim yo, ya. Ya. Milet, nê sarê ma dewe ra yenê zimistan dika manenê, tayê sonê dewe. Tayê tepîya şonê, tayê naca manenê ya. Arazî miletê ma esto dika xeylê? Arazî naca ande çin o ya, tayê herno ama şenik o. Melbeket xeylê. Ya. Melbeket cayê ma yê awo bî, ci ra herna. Ya. Şawsen Bey Gülbahar. Şey, Sawsen Ağa ra herna. Ya. Kaç cayê dînî bî? Cayê Çaroko bî. 360 tane köy var ya, cayê dînî bî. Kot ke feqîr di, dî dest nuro ser. Doğru vana. Peki çi ramitêne, se kerdêne sima? Valla geçimê ma çik o, hêga ramitêne, vaş çîneme, mal keme uye. Ya. Geçimê ma uyo. Zona to vana? Nê weşîya çima. Sona peki kalikê to şîyo talibu? Kalikê mi rayverên kerda? Nê ma nêşîyo. Çünkü dêne pêro şîyêne arde gore. Tabi, amenê mesela camat kurmuş kerde, küs arde. Miradaş. Miradaş nîyamenê, yanî ewk nêkerdê, arde were, arde cemê bi. Düşkünî ewk nêkerdêne yanî mesela. Çi rayver vanê sima, ya? Ya, ma ra çi rayver vanê. Peki, wes war be. Tik weş war be. Çi pers kî? Xêr bi selamet. Çitur a, rind a? Rind a, rind a, lewran tu dest to wes be. Estağfurullah, bizê to estê, bizek zî? He, bizî estê, bizek estê. Naxir, naxir esto. Emegê sima vezeno? Nê vezeno îşte. Ê, kötü tam îdare kerdin, se bikîm. Çi danê malî? Çi danê malî? Simer, yem, ewk, qirme. Qirme dayme ci. Ju qirme dayme malî, ju kî simer dayme ci. Esas ma dewê Tercan ra yenê. He, he, ma dewa Tercan amayme, va şîme Tuncelî, Tuncelî. Esme şîme ware. Kot şî ware? Qirdim de. Qirdim de şî ware, nîyo? He, he, Cavîye. Zimistan yenê dika, amnan sonê dewa. Amnan sonê suka. He, sonê dewa, nîyo ke? Dewa xo. Ya. Peki, verende sima toraq se kerdêne, ron se kerdêne, şîyêne waro, war de zor o, kewanên kerdêne? Ma ron toraq belkî ke bibo roseyme. Ya. Dayme jü, dayme ew, dayme tanizanê xo. Ya. Ondan sonra tanığa ma cênî. Rozê Xizir se kenê sima? Rozê Xizir ez qurbanê Xizir bî estê. Xizir hona yema yeno pîyeno. He, efto pîyeno. Ya. Ondan sonra ma mîyaz pozeme, qurbanê kenîme eke bibo. Eke çinê bo nêkenîme, roze cême raa Heq de. Dewa sima de kamcî ziyar bî? Çavî esta, Geyik Baba esto, Mezela Sipî esta. Ondan sonra Meymanê Kaloğlu esto, Vîyala Xizirî esta, Meymanê Qosanî esto. Jiyara Qumasû ma ra zaf tenê dûr ya. Dûr ya. A, dûr ya. Dûr ya, xeylê esta. Cîranê verên rindê bîye? Tabî mileto verên rind bî. Mileto verên ewk bî, kibar bî. Nika dinya bîya xirabe, ne o? Değiş bîya dinya. Dinya değiş bîya. Pîrê sima kam bî? Kot ra amenê? Pîrê ma, pîrê Xanku bî. Qizilber, ewk ra bî. Ha, Endres ra bî. Ya. Ma înan. Kuresanê, îyî. Amenê. Amenê o çê û verênde waxt. Ya, verênde bî. Verênde amenê çê pîyê mi, çê domana xo mi, kewraya xo yo. Ya. Ama nika merdo, nika ewk derê. Domano torno nînê? Hı? Doman torno nînê van? Ma nêdî, nîyamê. Doman nîyamê. Ya wayîr ya Xizir. Ya wayîr ya Xizir. Çitur a? Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın, teşekkür ederim. Se kena? Heq kederê qomê ma mezo, wesî, sağ olasın, biyaro, rindîye biyaro. Von çî von. Na serê Erzingan hetê Pilemurîye, Tercanî, Çayirlîye, hetê na miletê ma amnan sono dewanê o, zimstan yeno ya Tercan ya kî dewanê Erzingan der ê. Zêde îtkar ê, zêde îtkar ê. Ya, doğru ya, zêde îtkar ê. Malê o ke bo, naxiro ke benê dewu, payîz yenê. Na dewu der ê. Yenê şimdi, nika vajînê, tanıtım esto. Nika mesela verênde qe tanıtım çinê bî, toa çinê bî. Ama qedir bî, qîmet bî, mesela pîr bî, rayver bî, kewra bî, misayîb bî da. Nika millet qedir qîmet dardo. Mesela eskiden pirler mesela, eskide pirler mesela bu hale getirmiş, bu hale mesela cemevi kuruldu. Efendime söyleyeyim, Alevilik nedir? Nereden gelmiş, ne etmiş mesela herkes. Kalkanê sima arda. Evet. Hata nika. Ya, rind xirabin arda hata nika. Ya, rind xirabin hata nika arda ama maalesef anika kes ma rê wayîr nêkeno. Gereke ma wayîr vejîme. Ha, vallahi bak. Ya. Ha, ma wayîr vejîme, ma vayîme mesela qe talib de ma kî, ewk mesela zaf talibê ma esto. Ama bakıyorum ki mesela şey değişmiş insan. Sona dewu, sona çê talû to. Venga to danê to. Ya vengê mi danê ya. Kot rê? Mixsige der ê. Mixsige der ê ke? Vallahi köyê der ê, Mixsige der ê ya. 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 Ama na dew ma dîro kayme qurbano, qurbana Xizir sare birnenê, nîyaz pîk pozenê, kenê vila. Ma raşt ameyme yanî. Nê, nê, onca yanî, onca. To asto, nê ki îtîqat tey asto, tey asto. Nika mesela talibanê ma ya ku çarku ma dest der ê, arêzu ma dest der ê. Ha, hona ki ma kisim murmuku ra roz vera mi, vera mi yanî, ew kenî. He. Çi ramitene dewe de, verende se kerdene? Ma misir ramitene, mesela buğda ramitene, malcîyên kerdene. Artık pîlê ma ki şî da qizanê ma dewe terk kerde. Çê kam vatene çê sima? Çê Dewres Mahmud Wertê Kemer vanê. Çê Dewres Mahmud Wertê Kemer. Ya. Kuresan ê? Ya, Kuresan mi, Uşenen mi ma. Uşenen sima yok. Ya. Uşenen ya. Ya. Von na payîz yenê tika? Ya, ez her ser xo rê tera nêson dewe. Namê na dewe çik o? Kilimli ya. Çand xane îtka? Valla 50-60 xane esto. Esto ya. Ya. Înam ke zimistan bena qerebelix. Tayê ke amnan yenê. Ya, Tirkîye xo amnan yenê, zimistan sonê. Ya. Amnan yenê, arazî marazî xo esto, ramenê, ewk kenê. Çi ramenê, se kenê tika? Ay, ta silaj ramenê, misir, pancar ramenê, faşlanka nêbena, toprak zehirlenmiş ta. Say murîya estê, say murîya estê. Ya, bağ bahçe çok, üzüm var, bağ bahçe var, ceviz. O zaf a înam ke? Ya, axu kanallı yani, axu bol a. Axu bol a, ne? Ya, devlet su işlerinden geliyor. Ya, îtka Erzingan her ca binê lingu der o. Ya, ya, îtka rind o, ca ma rind o, Allah'a şükürler olsun yani. Ya. Ya. Vano, o waxtê verende cîranên bîye, rinde, Ya, zaf rind bî. Mesela nika çira mormek çekilmiş beno? Ê mormek keno, mormek ti kam a, ti nas nêkena, çik o, çi vo da, yani cok do millet çekilmiş beno. Ya. Demek ki çekilmiş mi o zanê, tay xo rê feqîrî, saf ê, nêzanê, vanê belkî amê ma cênê benê kamsan sekinê danê kotî. Enî kes de doğru. Dedim mesela, çekilse, ha, çekinerek lazım falan da, ya, ti bêse ne, çira? Çünkü ya, yani teknoloji gelişmiş ama insanlar kendini geliştirmemiş. Tabii, ma verende dewe de meş, pirne jumîn nas kerd, nika şîme qurbetî, Erzingan, Avrupa, İstanbul, İzmir. Gencê ma jumîn nas nêkerd. E, doğru ya, ya. Gencê ma jumîn nas nêkerd. Nas nê, ya. Ya. Vano belkî cite ke kerdine, hona ke gay xam ra vetine se kerdine? Valla gay xam ra vetine. Hona gay xam ra nêvetê, mesela mîyaz potene, ardine ser nîre gawde mesela, duya wendene mesela, nîyaz xo yetûr kerdine, ya. Rena ke ew kerdin, her jû nûn ardin, nêne gaw fek vatine gay da, ew ke da loqme. Loqme dêne dinîkî. Ya, loqme dêne dinîkî ya. Ya. Va kuyo o tarî o veren eskî. Toxim eşt vatene ya Xizir ya. Ya, toxim eştik venga Heq dene, venga Xizir dene, venga Kurêş dene. Vatena ra hîmet kerê. Ew kerê ama nika her çî yanî gerçekten yanî. Ewlad dano ewlada rind, rizq dano rizqo xêr de vatene. Ya. Cîran dano cîran rind. Her kes duayî kerdene mesela her kes fek her kes duayî vejî ama nika ti sona kotî her kes başka çî dima o yanî. Ya. Heq bi raşt on. Ya, mordem qat kena jû vano non pira, jû kek vano nîya kon, jû kek vano hên kon, yanî Heq yardim kero miletî. O wayîrê kalkî miletî yardim kero. Ra o, ra ma tayê değiş kerda. Ra ma tayê ne zêde değiş kerda. Değiş kerda, zêde değiş kerda. Dediğin gibi. Ya verende. Cemê verên nîya nêbî, Xizir de nîya nêbî, cenazê ma nîya nêbî. Ya. Verende mesela kalo gaxan girêdêne, bîne topî amêne çê mi, amêne çê to, amêne çê bî, mesela her kes loqme dêne ci ra Heq de, ewk mesela neşe, ewk mesela herkesin adeti var, töresi var da. Verende ki jû serre ki pîr nîyame vatene, se wele mi rê pîrê ma nîyame vatene, çira nîyame? Ama nika mêrke pers kon pîrê to kotî vano nê çin o, ez cavano tu pîrsiz a o zaman da. O zaman raye nêbena. Ya raye nêbena ya. Nîya qarîyê mi kon, ya vano ma kes ma rê wayîrê nêko, kes to rê wayîrê nêko, so mesela so duşkînî ocaxîye, eke duşkîna so duşkînî ocaxîye xo da, we. Pîro belî yo, rayvero belî yo, belî yo şêro bivêno. Ya nêvêneno. Pîr şêro talibo bivêno, talibî kî şêro pîro bivêno. Îşê talib rê nîno, nêvêneno ha. Vallahi billahi, billahi, îyê ki mesela anka %80 mesela Avusturya de estê, Almanya de estê, î nîne ra jêde raxistinmiş kenê. Mesela talibê ma Almanya de aroza zaramiş kerdin ya. Ana jê doman berba yemin ederim. Dey pîr ala dur ben 5 dakika kapatayım, bir ağlayayım, böyle kendimi boşaltayım da. Demek ki adam özlüyor, demek ki özlem vardır da. Doğru. Ya adam Avrupa'da demek ki görmüş, gezmiş, neyin ne olduğunu biliyor da. Ya ama burada bilmiyor adam. Burada hani bugün bugün, yarın yarın. Öyle, öyle meşte meşte doğru vana ha. Doğru vana ha. Îtka se kena, to mal esto, naxir esto? Ya esto, di ten hîrê ten mangê mi estê işte, zerre derî. Ha. Traktorê mi esto, mesela arabê kî esto. Her çî Heq rê şikir, jû rama Heq rê şikir. Traktor se kena usar? Ya usar çi? Karê ser ramena ye? Ser de gurun, yê xo de gurun, hêgaw ramon. Ya. Buğda ramon, arpa ramon, yanî elimde ne geliyor? Ha, toprak ama çin, ama xo rê kira kem rameme yanî. Kira kem ramena, yok. Ya. Verim dano ya kî? Ya rind o, verimê xo rind o, Allah şükürler olsun. Her şeye şükür edeceksin. Ya Kures birra. Ya. Her şey var, sikir ke birrame. Sikir, doğru. Ya. Zaten sikir ke vara vara, sikir ke. Nika çi beno, bubu? Baş sodir kuşta ra vaz, ya Heq, ya Kures, ya Xizir vaz, rind ke no wesan, hona wertê zaf zêç xo deren. Ha, epey însan esto ke ra ra sono, ne mesela qaza keno mireno, o bîn axo bena, jû firtine beno, jû nêweşîye ra sono. Ama kes nika nêvano sodir kuşta ra ya Xizir, ya Pêxamber, ya Kures. Yanî nêvanî. Nêvanî. Ya. Zora vatene de, zora da iş olmuyor. Nêbeno, doğru vana. Ha. Peki, to vana zona? Vallahi zof toa nêvon. Ez pîrê Çarikan ane, yê Areyzan ane, pêrune rê selamê mi esto, yê ki yurt dışı de, layikê Baba Heqî ane ez. Çê Dewrês Mamud wertê Kemer vanê. Efendime söyleyeyim, eke ma izlemiş kenê, namê mi kütük de Ahmet o. Yalnız vanê Pîr Baba, Pîr Baba ke nêva, kes nas nêkeno. Nas nêkeno. Ya. Heq, Xizir qom le, yel le, her kes de wayir. Her kesê ke Heq wayir kalkê ma ci rê yardım bikero. Her kes rê ki duacî yanî. Yela î taliban min ke yurt dışı de yê ke mi nas nêkenê. Namê mi onca ez vaj Pîr Baba o, layikê Baba Heqî yanî. Eyvallah. Şeykan terî ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu hey gözün yaşına? Pire bağlı olup da duralım hele. Allah Allah deyip de duralım hele. Allah birliğine de varalım hele. Ey erenler, gerçekte erler merhaba. Hazır postlar, hazır da yerler merhaba. Sazları elinden de pirler merhaba. Pire bağlı olup da duralım hele. Allah Allah deyip de duralım hele. Allah birliğine de varalım hele. Aşk ile perişan da Davut suları, muhabbeti baldır kendisi arı. Hazreti Ali'nin de sır zülfekarı, hünkârın boynuna da vuralım hele. Allah Allah deyip de duralım hele. Allah birliğine de erelim.